Nú er dreifnám búið að vera í Húnavatnssýslu í tvö ár. Þið voruð að byrja hérna í haust. Hverju hefur þetta breytt fyrir krakka hér á þessu svæði? Þetta náttúrulega helst breytt því að þau geta verið heima og geta búið fóreldrarósum og stunda sinni tómstundir og ákveðun hópur farið í skóla sem annars hefði ekki farið. Og þetta svona býr til meiri dýnamíki í samfélagið. Stöðu leikfélagið að fara í gang og það svona, fólk finnir fyrir því að þau eru heima. Það svona, á jákvæða áhrif. Það staðreyndin að þau hafa þá ekki farið? Þau eru hér og farið í nám strax eftir grunnskóla? Þau sem eru hér, já. Það eru alveg í þessum hópi eru nokkra nemendur sem að hugsanlega hefðu ekki farið í burtu og hefðu bara verið áfram heima og ekki farið í nám. Já, ég fór í framhaldsskóla á Sauðárkróki og þá var engin annar eða þá var engin möguleiki á framhaldsmenntun í heimabyggð í boði. Svo var það í boði núna í haust og þá ákvað ég að halda áfram á króknum. Leist ekki alveg á þetta. Svo ákvað ég bara að prófa þetta núna. Þetta er náttúrulega, ég þarf að taka þó nokkuð í fjarnámi og eitthvað, en ákvað bara láta það að prófa. Er þetta blanda saman sem dreifnámi og fjarnámi? Já. Að því að það áfangakerfi í skólanum, þá getum við valið okkur áfanga og ég sit þá áfanga hérna með þeim sem ég átti eftir og tek svo í fjarnámi það sem ég framhaldið af því sem þau eru að taka núna, það sem ég er búin með. En gætur haldið áfram í fjarnámi búandi hér? Já, ég gæti það alveg sko, en mér finnst það ekki gáðulegt að því að ég náttúrulega námsefni þingist eftir því sem að maður kemst lengra í skólanum. Við erum með 60 tómu sjónvarpsskjái og svo bara sér nettengingar fyrir hvert skjá fyrir sig og það kennt í gegnum búnað sem heitir Link frá Microsoft og þetta eru rauninni bara, þau eru svona inn í stofunni. Það er stofa á króknum, það sem kennt, þau eru hér, kennarar nér á króknum og þau geta átt öll samskipti og allt þar við og svo eru líka á króknum svona gagnvirkar töflur, það er ekki lengur krítatafla. Það tafla sem að erunni tekur allt upp og þetta vista það og senda þeim svo persóna sem við gefum nýst mjög vel. Þannig að tæknilega séð þetta ekkert mál. Nei. En þau fara á Sauðárkrók í fjölbrautaskólan, hvað er það oft á vetri? Það er svona cirka bát þrisvar til fjórum sinnum á önn, það byrja fimm vikna fresti. Og þá eru þau í heila viku, koma á sunnudagskvöldi eða mánudagsmorgni eða eru fram á föstudag. Finnst þér það breyta einhverju, náðu betur sambandi við jafnaldra? Já, þau eru nú mikið að anga bara saman. Svona krakkarnir á Kampsnaka og Blönduðsvík Hólmavík, þetta er svona þeir mynda svolítið kjarna. Og kannski meira félagslíf, akkur þessa viku. Já, og það er líka reynt að stílinna það, það sé eitthvað í gangi þegar þau koma. Og eins og núna næst þeir eru fara þá er ásatíðin og opnir dagar. Þannig að það er svona, já. Og þau taka alveg þátt í því, eins og hverjir aðrir nemendur? Já, já, og þau eiga líka aðganga að vistinni þegar eitthvað er búið hjá nemendufélaginu. Þá geta þau alltaf fengið gistingu að vistinni ef að þannig er. En það er að vera á vegum nemendufélagsins. En hvað er erfiðast við að vera í burtu? Fara það að vera í burtu? Já, lítilsískinni og bara heimþrá. Þannig að dreifnámi gaf þér þennan möguleika og hérna geturðu, hvað ætlar að gera, klára þessa önn og hvað svo? Svo reiknaði með að fara aftur á krókin, sko. Taka mig bara smá pásu þaðan. En þetta hefur gjörbreytt lífi margra, þessi bara möguleiki hafi opnast, ekki satt? Algjörlega. Það eru bakvið þessi, það eru 16 núna og það eru 16 fjölskyldur þar bakvið. Og það eru útsvarstekjur og allt mögulegt þar sem byrja sveitafélagið og það er stöðu fólksvækun hérna og við þurfum einhvern veginn að stoppa. Hugsanlega hefði einhverju farið, er það kannski eiga bara orðið eitt barn eftir heima og það er farið í framhaldsskóla akkur eða þá fóreldrarnir sitja eftir tveir og svona það er margt í stöðun, þetta er ekki bara börnin. En sérðu fyrir þér að það gæti orðið bara allur framhaldsskólinn sem færi fram í dreifnámi? Já, af hverju ekki. Það var alveg, byrjun alltaf fyrstu tvö árin. Ég held að þetta alveg verið möguleiki.